Yang Anda saksikan juga saudara di layar kaca Anda, bagaimana masjid terapung yang rusak di sekitar Pantai Talise yang berada di Palu, Sulawesi Tengah. Pantai Talise adalah pantai ataupun daerah yang berada di pesisir di kota Palu, Sulawesi Tengah. Tampak pohon-pohon tumbang dan juga banyaknya barang yang tersapu oleh gelombang tsunami yang membawa ke sekitar perairan ataupun sekitar daerah Pantai Talise, Palu, Sulawesi Tengah.